Happy Sunday morning. Are you okay? Are you ready to learn? Are you willing to earn? Are you agreeable? Welcome sa isa naman ka episode sa aton nga istorya para sa mga mangunguma. Programa sa mga uyang magtuon sa pagpanguma. Of course, joining us this morning, no other than Mr. Aryu himself, Mr. Ramon Poy, Senior Sir. Mayang aga. Good morning, Roming. Thank you for hosting again the aton episode, no. Salamat ko sa imo. Of course, we are very privileged this morning to be joined by mga distinguished gentlemen sa istoryahan about panguma, sir. Swerte ta. Of course, number one, ang president ng CPSU, si Mr. Aladino Murata. Sir, good morning. Kag of course, si DA-NIR, natong director, si Sir Familiar face. Jose Albert Marugo. Sir, good morning. Thank you for joining us this morning. Sir, September season. Mga balta September, tig-alani. No? Pero kung tig-alani, dapat good news. Pero damo sa problema. Supposed to be kung tig-alani, dapat happy harvest festival. Unfortunately, the price is so depressed. Yes. Ang farmer natin wasing kasadyahan sa subong adlaw. So that's why the other week nag-launching kita sa aton nga programa nga palulos para sa magagmay nga mangunguma. Just to give an overview of it. Yes. Ang objective lang sini kay just giving as I said before, giving the opportunity for the farmers to have a leverage parte sa pagmakalasang traders ang uma. Amo man na objective sina. Later on I elaborate ko it kay ari man nato mga bisita which are sinunoy ni expert yun isa sa panguma kay amo ni siya from Bakiro to presidente sang CPSU. Imagine siya ba kastorya gid sa kun ano po yung pwede mahimo para improve ang produkto naton sa panguma naton. Nami kay kun ang eskwelahan nga aton upod sa mga programa naton sini na gini-research sila nila at the same time mga kabataan mismo damo bagong idea no which we will be able to embrace. Amo na ni ang tsansa naton nga mapasanyog naton ang agrikultura labi na sa palay kay may mga yang blood ni sinunoy nga training nga sa subong ya daw ready na sila magwa sa field kaya ma-engage na sila sa mga farmers naton nga mapasanyog ang pangabuhi sa farmer naton. So balikan natong imo kaning experience na una pagkadto mo sa tabunan. Okay. Natabo, galain ang presyo sang humay sang pag-harvest. Gin-explain na to sa isa kadlaw ni Rolly Fuentes. Sa isa kahapon, I think last week, nagkadto ko to sa uma. May gamay ko ng uma actually ng 5 hectares. 100% na siya organic na siya. Not a pinch of chemical fertilizer ang itanong ko na. Foliar and both basal. No? So nagkadto ko to naman. May ani sa punta. So imangkot ko siya, sino nag-ani niya si Rolly Fuentes ang gaani. Ko pila bakal siya, niya 15. Pero okay naman. Maybe okay o hindi tani. Siguro dapat taas pa tani. I hope kung pwede mataas. So nagpuli na ko. Pagpuli ko, away gani 1 hour. Isunod na si Rolly sa akong di kakilala man kami na doon kay neighbor kami mo. Yung Sir Buligi ko anay. Hindi ko nga ako. Niya kay ang ako numay pormiro ng adlaw. The day before mag-harvest ko, nagkadtong 90. Sila niya 1550. Yung daw okay naman lang ko sa 1550. Kaya kinanglano kong kwarta. So, pag siyang nagsugod na kami ani, nagplapit naman ng 90. Sa akin siya, 15 na lang. Tida okay man ko gapon niya kay tida way tamimo. No? Dason pagid nga siya nagka-tracer na sila, ingan balance isang 14 na lang. Yung tamimo, sige gapon. So, lay pag gisulod na sa sako, 13 na lang. 13 na lang. Ganubo. Ikaw lang ang mangunguma, why kami himo mo? Di ba? Namuhon kasi na, brado. You're kind of a hopeless situation. So, that's why nga, nagkanto sa lisakon, tingin pa wala mo sa 20 mil, immediately pa wala mo sa 20 mil, nabayaran niyang iyang, why siya nagsugot sa 13 pesos? Hindi na ako. Niya kay, even ang mga naggarab, kag treasure, niya hindi na to, sobra na ang ilang presyo ya. So amo na nga ang ipahulang ko sa sang 20 mil, nabayaran niya tong iya nga manog garab kag manog tracer. Lesson timing mga ako di nga may tatlo ko di design nga dryer, gin hakot tong iya tanan nga mga humay kag indala ko di sa akon kag dry ko ang iya humay. So subong ginagaling na ganin amon bugas. So I'm sure nga from 13 pesos masaka gining iya nga bilis ng iya humay. Mas probably guro 18 to 20 pesos na siya.
nga manito ya, makita ya. Unlike nga 13, 7 pesos ang diferensya gid no. Tungod sang daw consider ko na to sa nga palulos tong 20 mil nga hatag siya. No palulos. So in the next day binayra kong iya nga kaya nga mo only 10 pesos per kilo ang ang palulos namon kada kada farmer gali kun farmer 20 mil ang napaulam. Every farmer 20 mil regardless of the size no para maka-start siya. Ang objective yung 20,000 ay maka-prepare sa iya of course may galastuon siya nga dutay magamit niya until nga mas mapataas niya ang presyo. Ang taas ang presyo sang humay. Kay ang farmer rin sa una, wala sila leverage yung ginatawag eh. Hindi siya makadigtas ang presyo sa... Kung may si leverage, wala ka ba sa negotiating power. Pirmi ka lang sa kaluluoy ka nga say. Mag-negotiate ka, wala ka gidya. No? That's why ini siyang palulos. Temporarily, makahatag ini siya siyang dutay nga maka-negotiate sa kwan. Until later on, kung makabutang na kita sa mga dryer kada farmer nga gamay, amo na nga may negotiating pa. Patinir yan ang iya humay. Basta 2 ka semana o 3 ka semana. Medyo paugatay na nakapusa kung sa term na sa mga paugatay lang mo dapat iya pasiga palawigay ginawa da. RD, hindi lang for sure sa kay Rolly nga case kakatabo everywhere kakatabo gini siya. Yeah, actually hindi naman paghihambal nga normal situation ini but rather this the general experience gid sa mga nato. Oo. Dako gini siya actually nga challenge nga ginapangitan nato solusyon. So this is one of the reason why nga nag-support kami sa initiative ni Sir Ramon. Oo. Okay sir, you said dahil man ang kamot ni DA, di Department of Agriculture, di ka man basta-basta ka pa. Kulang pa, nasa isa ka pa kumupa. Mapriso. Hindi private partners. Mapriso, imigot ako na muna. Bisita ka lang namon. Actually, amo gini ang isa ka dugay na kung makita natin ang effectiveness bala sang PPP nato ng private public partnership. So amo ni siya ang sa mga amo ni nga tinion dira gid kinahanglanon ng aton mga partners from private sector. So ibuligan sir ni DA si RU to identify ano mga legit nga mga mga pwede maging beneficiaries. Yes, kay amo na ang mostly ginahatag na mo sa ila isa mga clusters naton. Ang rice farmers clusters naton kay amo gina sila ang accredited na nga mga grupo sa Department of Agriculture. So mabuligan si Sir Ramon nga mag-identify gid sa mga legit naton ng mga farmers. Through mga requirements na kagalantaw, sir, para to make sure na legitimate ang farmer, na beneficiaries. For sure, nagalantaw, gusto mag-avail, anong kailangan nila i-prepare ng mga documents? Dapat klowa sila, no? Not less than 2 hectares ang Hindi ila, no? sa 2 hectares. Oh, not less than 2 hectares. Kasi siguro kay 3 hectares, siguro may kwarta na Small farmers in Historian. Ang ato lang ako nga. For example, dako ka na yung farmer, daso makuha ka na himos ang palulos siya. You deprive another farmer which could have benefited from that program. Kaya hindi man unlimited ang ato resources, di ba? So that's why nga ga-appeal ko ganit permis sa mga farmer. Kung may sarana ko, hindi na kami mag-interest. Kaya tagta na niya sa mas pigado gidya, di ba? Kaya sila ni mas magkakinanglanon ni sila yamo. Of course, ownership sa duta. Kaya kung ka pangarindo, kahit may sarang ka. So kung dapat ang makluwa holder o may siya gidyan tagiya sa duta. Document sir dapat O ipakita to prove niya nga iyan na. Iya na duta. Iya gina duta ang ginaobra. Normal sa mga requirements. So isa gina ka requirement na kay otherwise bisin sino naman dinagsa na din nga miskin hindi legitimate. Hindi naman sa kailanganon makadto na sila di. So ang ato gini sila nga purpose is para gid sa mga marginalized nga farmer nato nga mangunguma lang nga mga pagagmay gid sila ya. So, ga-appeal man ko sa mga farmers nga hindi na sila mag-kuhan sila sa programa ni. Kaya kinatanaw ko ng programa ni, this is just a temporary solution. May arang ina sa suling na solusyon na himuon na to, no? Ang ginambal ko itong tagaan si farmers and dryer and so on, no? Then later on, maybe ma-explain pag gina-further ni Nonoy, ang ginaobra sa si Pisio, proven na gina siya sa iyang technology. Why na isang may school ya mo, ang school may research sila, may documented. Unlike na kung ako may magtanong ko, doon may istorya ko yung ako produkto kay organic ko. So, hindi masyado pa mapatihan na yan. No?
Pero ang school ya, gina-record nila. So I think Nonoy will explain part. Sa case sa PSU, paano nyo kinaubra, sir? Actually, sa dynamics namon, kaya kuya, gatudlo ko bisan isa ka subject karon sa agriculture. So that I have connection and attachment sa estudyante. Ini katabo karon nga ang presyo bala medyo manubo. Common yang gina-feedback sa akon mga estudyante nga sir, perti kaya ka barato sang baklanay karon ti ano nami sininamon nga himuon. So makakonect ko sa ila kay ang CPSU may 14,700 kami ka estudyante karon. Ang pinakagwapo nga balita kay 37% sina sobra 5,000 bata na yan sa farmer. Bata ni ka farmer, sila mismo yung first hand experience. Ila ginaya. Ang pinakagwapo pag bangod sa sobra na 5,000 mga small farmer na yan kay ang total na estudyante sa university is 82% sa estudyante bata na yan sa mga mangunguma. Subot silingon na dako katama sang chance ang pamangkot karon paano ni makakonek ang mga bata sa sitwasyon kag solusyon ng ginapangita kay ang challenge sa eskwelahan paano ni mag-groom ining mga young generation karon na i-embrace man nila ang farming. Yes. So that's why nag-model kami. So ako ga pati ko ya sang local action. Yang CPSU may duta nga 4,653.7 hectares ang kanami sina kay na palibutan kami sa mga umumang nga pangamuhi madahapo sa amon mag-connect. So ang pinakagwapo ako niya pagpati kung ang farmer ang ga produce ang iya kaugalingon nga binhi. Kag ang farmer man ang ga produce ang kaugalingon niya nga input like organic fertilizer, foliar fertilizer. Ako ya gapati ko farmer will be controlling agriculture. Siya na may control. Siya na may control. So silingon kung ano giman ang dangatan sa price nga level may liberate siya. Ang pamangkot ano paano. So yun ang amon ginahimo damo na sang farmer nga kakadto. So kung kami ga-produce amon input, automatic ya ang field. Makita na nila nga ang ginabutang kadaya aton man produkto. Kita nag-produce. So for example, ang CPSU sa bilog nga Pilipinas is a known university. Nga ga-produce kami sang 25 up to 30 tons nga organic fertilizer kada bulan. Subot silingon inaya kung tan-awon mo na to ara ginasaya. Ang pamangkot sina hapos bala o ini pitek hapos ay kasimple. Ang pamangkot man karon kung may farmer man to nga hilig mag abil sa services sa university automatic ina cater na mo na. Kopyahon niyang input, share na mo kung kauyon siya go. Ang pinakanamik pagid kay sa market na side bangod ti damo-damo yung estudyante may faculty ang amon team amo yang maging sentro sa merkado sa produkto sa farmer. That's why na-emphasize namon ang circular economy. So pusingon, ikaw ma-produce ang imo input, ikaw man ma-highlight sang marketing mo, pero pag dungka mo ya, may buyer. So ang farmer, amo ni guro kayo ni kang aton university diri sa Negros. Amo man amon akong pasalamatan kay may amo tana nga cycle bala sa kabuhi nga may mga farmer tayo nga ramadaan. Ang ginasigahom ko after example 5 to 10 years, ano ang dangatan sa agrikultura naton? In line sa kaliber sa estudyante nga mag-graduate sa CPSU. Ang atong gina-emphasize di kinahanglan may technology in action. Example, isa ka estudyante ma-adapt lang organic fertilizer production. Okay. That's an enterprise. Lain na meron na siya. Subot silingon, ang amon kalkulasyon sa 16.5% na first generation graduate, inang kamagulangan nga bata. Ginstadihan na muna, 12.7% successful na sila. Subot silingon, nautod na niya ang cycle sa poverty sa ila pamilya. Kaya arat na siya mo, mabuligan niyang yamanghod. Ang ginatanaw namon, ano ang rule sa agrikultura sa sininga side para masustain niya. Kaluyan, nag-ayo lang amon intervention kagkadamo sa ga-embrace. Subot silang example, gusto man naton science-based. Hindi man pwede nga mauli ang aton estudyante sa artificial intelligence. Nagbakal kami drone, 1.6 million. Butsingon kung mag-operate ang bata sa rice field, 5 minutes to 7 minutes, ginasprayan ang rice field. Pero ang ginaload namon, organic foliar nga fertilizer. Kami man ang gaubra. Inyo man produkto. Oo, ang bata kaintra man na maghimo sina. So paghimo nila, i-ferment nila, kadali load sa drone, palupad sila. Ang ila appreciation, amon galing agriculture nga tunay. So possible na sa noy nga Pwede. gabi ma-set up sila. Pwede siya. Ang template mo Prediction doon. Ali ang isa, amo niyo. Ang aton kahimtangan sa Negros, pasabi sa among lugar, Bukid Damya. Ang rice field to medyo limestone forest nga daan, limestone ang area. So medyo
para average lang din imo production. Ang pamangkot anong himon sa farmer. Hindi kin makalipat ang farmer nga gintugay sa Ginoo ang damong pangakra, like sa kamuti iban pa. Kung ara naka-incorporate, wala duda makasustain ang farmer. Sa mo rin amon kabuhi. So nalipay kami kiti naka-partner man kami sa Aryo sa DA, gina-collaborate ni tanan. Natanaw ko sini ang dangatan sini may klaro giniya nga direction bangod nakasulod sa palulos ng program. Kung singo nabalaan ta na kung di lang ma-fill up ang aton team sa kabuhi sa farmer. Ang pinaka-importante ang farmer, kabalo siya kung anong iya kalantuan. Kati, maklaro mo, kati may mga approaches na pwede ganyan i-adapt. So, pwede din sir si farmers i-educate sa kuning sistema. Yes, Sir Roming, that's a good ang plastada actually ni Sir Nonoy. In a macro level naman sa Department of Agriculture, actually isa ni siya ka-opportunity na pwede namon sila mangin source sa mga organic fertilizer. Ang isa lang galing ka challenge is they need to ipa-certify. Siyempre kaya ang requirements naton sa government, kumplito gina mga kabalo na sila certification whatsoever. So actually mas hapos tani sa amon sa Department of Agriculture kung may mga amon nga endeavor kay maka-direct purchase na kami na sa ila. It's a government to government transactions. So mas dasig. So isa na siya ka-opportunity man naton nilalantawon naton Sir Nonoy, i-check na naton kung pwede na siya kay ang for example I was able to visit yung Bayawan, Mayor Jack. Nagaproduce na sila actually sa Bayuin. Ang Bayuin nila, sila na mismo ang nagaproduce. So they are supplying the Department of Agriculture direct negotiation na ang transaction naton. So amo ni siya isa ka mga pamaagi nga masapos namon and then if ever kung may mga program ang issues pareho sina sa mga fertilizer production, there's a window man ang Department of Agriculture na pwede kami ka-assist sa ila in terms of financial support na para makaproduce sila maayos. So it's a matter of may ringing lang git sang ilang effort sa anuman sa policy man or sa mga requirements sa Department of Agriculture. So masapos na siya. Talantaw na aton nga. I'm glad Ming ito si NIR Director open-minded sa bla. Yes. With regards sa organic, I have a lot of experience before nga daw may resistance pero may sa organic. No? Siyempre, gusto nila chemical. I-explain ko ng dutay nga subong damo na sa mga tigulang ng mga farmers na itong kalabanan mo. Nga ang mga hubin daw hindi magsululod. With the ni Nonoy, ang ilang ang activity ni Nonoy, that will encourage the younger farmer nga makadto sa farming. There is actually ang best incentive always sa ini undertaking is is financial So amo nang ginobra naton nga iban ka palalagyo na sa farming. Nga sila ka pala. So na kuya mismo nagsulod kuya, bago lang kuya nagsulod sa farming. Sa buwang siguro. Kasi nakita ko yung may potential. That's why, number one, ang USC market, adlaw tao kakaon Yes, kakaon. Hindi ka pwede tayo magkaon. So, put silingon, there is a value sa food. Unfortunately, ang kalabanan sa ito, puro lang reklamo. Puro lang reklamo, lumo presyo. We're not doing something about it. That's why inisang Palulos is one program. Then later on, of course, ang nambalin nung organic production. Kay, as I said before, ang isa ka hektarya mo nga humayan is 3 to 4 tons ang basura mo da. Now, kung i-convert mo na sa into organic fertilizer, assuming 30% lang imo yield, that's around 1.2 tons per cropping nga produksyon mo. Purmiro, usom sa imo ma. Second cropping, uso. Then later on, gadutay, ang kayang ang organic, as the years go by, nagadutay ang imo ginagamit, kaya ang soil mo na pabalik mo na sa iya natural nga activity. So hindi na kinanglan nga dugang ka. Unlike sa chemical, every year ginapasaka mong imo usar para malagas mong imo yield. Which is kung amo nang chemical mo na sa ang fertilizer, ang organic gapanaog sa someday mag-meet na sila. That the time na maka-income ka na todo. So kung organic ka, you have a premium price. May niche market ka. No? Amo na sang so the only way nga makuha naton ang farmer nga masige sila sa panguma is to give them income. As I said always before nga dapat ang aton slogan sa government, with all due respect to my friend here, Albert, nga dapat ang inatutukan paano ta mapamanggaranon si farmer. Manggaranon it doesn't mean very rich. When you say manggaranon nang you have enough food,
You could send your children to school, you have a house and so Hindi on. ba niya doon kontraktor nga level? Sir. Hindi kayo sa flood contractor. No? So, amo na siya nga ito ngayon na target lang siya. Misi pang granon, you could send your children to school. That's a biggest wealth na nanambal na ito na siya, no? Inang manggranon nga world lang. Hindi kasi sila nga financially kagay manggranon. Damo kakabataan na kagraduate, that's already mang God also. Yes. Di ba? So, through farming, we could attain that. So, subong, damo na problema, subong kay September, tig-alani, wala dryer, nubo presyo. So, nagsulod ng palulos. But I think with the effort of Nonoy and Albert here, next year, mahagan-hagan na yung problema sa farmer. Kaya, pubrahan na natin na siya sa program. Kaya, kung isa ang aton nga program na gina-implement sa farmer, hindi ngayon sila. Kung isa, hindi sa kailangan traktora, tagamang traktora, something like that. So, hopefully, madula tanatani ang subsidy nga po taga sila fertilizer, taga sila bini. I-focus na lang natin sa pricing. Maybe subsidize natin. Initially, may 5 pesos siguro kada kilo. Hindi sila, actually, damo para may gamal sa amon. Yes, sir, hindi na kami pagtagayas ng subsidy plus ng DA. Backload na lang assured price. So, dapat si DA, matarget sa isang price nga predictable ba nga, amo ginay presyo. So, ikaw si farmer ka, gatanom ka, kabalo ka nang imobiligya mo ni. So you could focus, you could focus more on the production. Kaya si farmer ka dreaming eh. Di ba? Gatanom ka subong ay kakabalo ko san after 6 months, 4 months, pilang baligya. But they could do that nga man sila predictability sa price. Man sila okay, baklon general 18 pesos. So pag sila si 18 si kwan, tingo ano ni farmer nga ang cost of production niya mapanubo ya. Para malista ko kita niya. Amo man na kaya ang palay industry is hambalon talaga mega control gina saya. Daw medyo dutay na mega control na sila ba. Ang importante nga kung ang farmer mag-get together kag become a group na may strength sila, pwede na sila ka-dictate ang price. Pero may kuha niya, ikaw nagtanong, ikaw nag-arado, ikaw tanan nag-ubrad, ikaw nag-ani. Kasi yun maabot, isa katawang siya madikta sa presyo mo. Where is justice there? May kwan ko gani nga realization man. Pagkabati ko to sa program maging launch man mo sir. Kasi sabi na naging sensitive man ko bala kay pila na ning ako ni edad 56 na ko sir. Di 80 na nga ni kuya. Bakiro ko ya hasta ano na. Nakita ko lang nga wala sang concrete jam lang nga solution nga na-install para nga ma-address ang problema labi na sa marketing. Pag contextualize ning palulos na program, nagmuna ko sa akong mga estudyante, in kaso mag-share ka mo, ma-adapta sa isa ka farmer. Amo lang nabi, pag-ani niya, control siya, example sa price, wala siya sang power. Ato lang, palalayan na isang gamay nga fan nga makabulig sa iya. Muna ang estudyante nga, sir, why man limit, sir, bisan pulo 20, at least maka-connect man kami sa mga mangunguma. Kasi po, happy na kami sila kay maka-complement daw ang concept nga, pasabi sa mga apo ni sir, mga amigo niya, nag-infuse na, watching on this is call for societal support sa senaryo karon sa national level na basi mabinuligay nga nandita to fill up the gap kay ang bottom line sa kabuhi nato ara sa mga mangunguma. Kung hindi tani pagtagaan sang igtalupango anong dangatan sini. That's why ang extraction of support from the young generation now is very vital in the process. Kaya pinaka-importante na connect nila yung kabuhi sa mangunguma nga willing na ni karon bululigan sa amo ni nga formula. Ang pamangkot laman anong formula gali ang pinakagwapo. Kita ko sa university mga sa ang palulos nga program, klaro na niya nga mapilapit ang gap. So kung napagwapo ni siya, why na ni duda any person that has an excess nga kwartabi sa iyang bulsa, basi willing siya mag-share para ni sa mga mangunguma. Kumbaga bululigan tani tanan. Amo na akong tawag sa pirmi nga umuno ko sa how beautiful is beautiful. Maragwapo ang atong kabuhi. So ang pag-embrace niya dako na nga bagay. At ang amount is not consideration, pero pinaka-importante nga nag-share siya. So you see, a lot of damo sa once ginapukuan kag ginaistoryahan ng idea nagabata sa I agree with with the statement ni Sir Aryo. Actually, ang government naton Sir Aryo, so we do hope nga naistoryahan ini namon actually sa central office with Secretary Kiko. So may ginadiho na sila nga solusyon pareho sila sa imong mga idea nga they might be
adopting SRP para sa mga palay naton every harvest na ara na siya ginaistoryahan na siya pero wala naman hindi pa na namon manon and that's why isa na siya karason nga ang bulig diya sa actually sang gobyerno naton hindi kami kabulig abi individually Yes. so it's the organization gid so that's why critical gid katama ang part diri sang LGU man naton kun lang tawo naton sa Ramon kay supposedly sila ni ang bulig sa pagpabakod pag-establish ni sa mga farmers associations naton so para dira kami makasulod sang mga interventions naton so looking back amo na siyang isa ka challenges pa naton Sir Nonoy actually nimo ano ginsulat ko di gani kay may napaminsaran na pwede man namon nga paghimuon within sa DNIR staff ko we will try to devise man sang daw ma-adapt man siya balang palulos nga muna siya. The feeling of the farmers nga daw sinilunggo na Binasapo po. So siya bala, takot kasi yung pamagyan ng tao yan. Miskin po si Albert, gamay na sweldo yan po sa ditato programa. Tama na siya ang pagsapo po kapapatiyag bala sa mga farmers nato na personal experience ko naman na babareho kita kung magkagto kita sa mga ungang sel manaog bala kami to ako na lang ginagamit ko na nga time Saturday Sunday so diragit ko nagaano nga nagakagto gid ako sa mga sa farmers nato so before ka magtalikod sa ila grabe la appreciation so diragit gali kami kinahanglan nga dapat ara gid kami sa dalom kag nagastorya sa ila Albert ang katabo ang decide sang mga policy ara ka pungko sa air condition ang imo ginobra na at least going down the ground level kakidya mabatyagan mo sa ground Sa amon, ang challenge gidya nga sa nasubuan ko kay ti sa bukid kami. Lang mag-take sa akon ang mga mamuma masiling. Noy, dalaan din ang tunay nga naong sa gobyerno sa amon og sara. Sa forma abi sa services nga makabatyag ng kami. Which damo naman na services pero ini nga lingwahe sa farmer kasi daw kakastrapiko nga ano namin himuon para sinima. So which is nga kung na-align na ni sa karon kag amo naging man specific ako pati ko yan nga ang text ko na dason sa farmer sa akon basi masilingan nga salamat mo sa pagdala sa gobyerno sa inyo og sara ani matransform siya kamay At least, sir, despite of all the challenges, namata-matan, tagiho, no? With the partnerships ng private kag gobyerno. Since we're talking about solutions, no? Okay. For example, may 1 hectare ka nga farmer. Dapat matanong ka man utan. Kasi may mga crops ka na nga iba, no? Maybe half a hectare lang kasi ang palay, no? Para nga integrated ang imo pa may manok kada and so on, no? Istorya na naman nung sa una, nga ang farmer wala na balay subong sa uma. Di ba sa una, dumduman ko may mga balay na taas, so sa dalom na may tabungos. Di ba may tabungos? So, medyo may control pa sa una sa to sang ila price siya. Kaya sinuna ito sa kanya, ang rason sila ang ara na subong sa banwa ang mga farmer. Ito kung sa una sang hamliting na tabo. Panahon pa na ni Kore, di ba? Ang hamliting wala nga kung gabi wala siyang tao. So, the height of the insurgency sa itong time. So, ginangkarin tao, puli sila kadagwa. Di ang tao, ang mangunguma na andad na siya sa banwa, drug star. Di, kada adlaw ka travel ka 1 hour, di amak mo mausik mo na. No? Nga muna sa... Unlike before nga, pag panawag sa obsaran mo, harak ka rin sa uma mo. Dason, makatanong-tanong para utan, may baboy ka na, may manok, may kanding. So, ang imo pang buhi daw, mas ayaw ya. Isubong matravel ka at the same time, hindi sila gusto magbalik na. Anong reason? Why ito ya? Kurente? Why sing TV o whatever. So, kung imuon siyang gobyerno ang kumplito nga programa, dapat isa na gilang kaset, no? Encourage sila nga magtanong baboy. Of course, kinahimo na nasa busang DA, no? I'm glad nga si Secretary Laurel, very progressive man ang iya mindset yan, no? Makita mo ba lang iya mga hulag nga para maging sa farmer, no? So, dutay na siya nga fine-tuning na maganaog na siya sa ground, mag-aibagin ang kwan siyang pangabay sa farmer. Ito kuya, kung mag-successful nga ato ni nga, of course, successful gini nga ato nga palulos. I-claim ka na nga mag-success. Mas-successful ni palulos naton. Next year ni siya, so, makita na nato ang result. Subong, I cannot assure nga there will be a lot of changes for the life of the farmers. But next year, if all the association or cooperative will get together and form a very, very strong one,
And I'm willing to put my money where my mouth is. Yes. Para ma-assist natin nila sila. Nga makahimo sila sang ilang. By the way, I would be very clear, why ko against sa trader? Ako Taga-compete sa they are there. May pamilya man na sila, kakaon man sila. So, kailangan naman sila yung magnegosyo, no? But not to the point nga, kailangan ko lang yung tagaan si Parmenes, ang liberate siya nga makanegotiate sa trader nga on equal footing. Hindi kay sanubo kaya. Dapat equal footing. Amo naman lang ako objective nga give the farmers an equal footing to negotiate with anybody. Even the trader, kung sino man na makadto sila. Amo man lang na, once na-attain na to na si farmer, it means is already successful. Okay? Pwede na siya kamandar. 14, hindi 18. So, hindi ka, okay lang. Amo na ang senaryo nga ginatanaw ko later on nga si farmer, siya madikta sa presyo, hindi si trader madikta siya. Amo na, trading is a necessity. Kaya kung wala trader din, sino madala bugas to sa Changgis? Di ba lang? So, kinanglanon man na sila. So, nothing again. Amo na nang, at the end of the day, amo gilang ng aton nga tinutuyo sila nga programa ni ano bing galgal mo yan mabuta ka na sa so much amount dason gamuhon mo ano ganansya mo na kung ganansya mo na basol kag akig. Pero sir, thank you sa sila nga programa at least na nakagihog at sir, thank you sa inyo mga inputs man, salamat yun, no? Kag before mag-end to episode today, special day today is September 14. Hindi pwede matapos ang hindi na mag-greet at Mr. Aryu isa ka happy birthday ni Mr. Aryu today. May ka Thank you, good morning. 80th birthday natin. Yes, it's the 80th birthday ni Mr. Aryu himself. And of course, may special guest kita nga pagkabit-bit sa iyang birthday cake. Yung sit up yung kumingaw. Si Miss May. So, putingin ang cake sa parcel. Puting. Thank you. Wow. Mga birthday wish mo kay Sir, ano eh? Long life. Sinta na lung natin si 20. Wala kita kiss. May lipstick ko. Happy birthday, Sir. Thank you. Thank you. Kit-anay naman kita liwat next week para sa istorya sa mga mangunguma, istorya sa pagpanguma, kag istorya para sa mga luyag magtuon sa pagpanguma. Ako si Romeo Subaldo, ini ang Are You Agreeable?